Ni sa bula, ni yadra vinaka, na gauna cava ga o ni qai taudonui kemuni tu, ni qai sarava tiko yani kina na live video ni Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ka sema tiko ena frequency na Viti FM 92.2, 92.6, 92 FM kei na 92.4 FM. Sa kidavaki kemuni tiko yani na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Nomuni itokani qo Mike Radua. Ei, qo Demisi Kakaya. Vai, vai. Sa o lesu mai North Pole. North Pole na matamata. Vakabauta ni ra na rai tu mai na gone. Eda sa tiko qo na vula ni noda nanamaki na Siganisucu. Daru rogoci tale tu ga kina o Santa sa lako mai qori. Ia o Santa tale ga na nona isulu sa yacova tu qo. E sega wale ga ni dau wavoki ena veivanua eso. E tu tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io, na kedrau duidui ni rau sota vata kei Santa ena dua na vanua oqori, e tu na nona iloloma. Koya qo ena Dredre Ga Mo Cegu e tiko ga na nona talevoni. Sa dodonu me sa tiko dua nomu bag loloma, mata mo na solia vei ira na gone na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakavinavinaka vua na Dredre Ga Mo Cegu ni rawa ni vakatarai Santa me na gole mai. Ia, ni me vaka ga ni vuvale ni Dredre Ga Mo Cegu e lewe tolu eratou tiko kina. Au sa bolea au me noqu itavi na Santa. Rau sa tu qo na noqu itokani me rau na vakatawa na noqu kato ni loloma. Noqu kato wavoki vei ira na veiwekani. Sa via o Voliti Vuravura? O Voliti Vuravura e osooso nikua, e a tauri vola, graduation. Na graduation o Voliti Vuravura se o nona Gebi, nona gone. Ra qaravi kina na kena gonevuli, ka dua na kena vakananumi ni kakana ni gunu. Bau tale ga kina ni lako tale tu ga mai na qase, nona yaca o Gebi, e gole tale tu ga mai na koro, ka mani kere vosoti au ka kere ni lai raici iratou ena vu ni nodratou na qaravi. Ia, vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gonevuli ena siga nikua, so na gonevuli sa graduate nikua, sa soli na nodra icocovi vaka kina na report ni vuli, sa caka tale tiko ga na re-enrollment kei na nodra vakacurumi tale na koronivuli me ra na vuli kina ena loma ni yabaki mai qo. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gonevuli. Na vuli na qai sereki tiko na gauna cava, Taci? Macawa sara ga qo na iotioti ni macawa vei ira na luveda, vakabauta ni levu era sa marautaka, so sa sereki tu na vu ni grade macawa sa oti. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, ena qai dau vakacavari ga vakavinaka na vuli. Ke caka dua na ka se sega, so ra sa dau vaqo, sa sega ni lai vuli. Baleta keimami sa lai sasamaki tu ga, sa lai qito, a sega ni dua tu na program today e qaravi tu mai koronivuli. Ia, na veivakadeitaki dau vakarorogo tu ga i koronivuli. Na gauna ga sa tukuni mai kina ni sa na sereki vakadua kina na vuli, ya na kena tiki ni siga. Sa qai sereki tiko na siga Vakaraubuka, e? Ya na ituvatuva ni tabacakacaka ni vuli me sa na qai sereki vakadua na vuli ena siga Vakaraubuka. Ia so na gonevuli sa ra sereki tu qo, ra mai marautaka na nodra sa graduate, grade nikua, ka ra sa taura tale ga mai na nodra macala ni vuli. So na itubutubu era baci mila na uludra, era baci katibati vei gone, ni raica ni sega ni vinaka na nona ka ni vuli o gone. Ia sa vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu ra gone. Au keirau veitalanoa tiko mai vata kei dua na parent na mataka nikua, noqu gole tiko mai job. Tukuna o koya e dua na investment vinaka meda na invest tiko kina na itubutubu. Invest sara ga vei luvemu qori. Keda da lai via invest tale ena dua na kabani, da lai via vakatubu ilavo tale ena dua tale na vanua. Ke dua na vanua vinaka ni vakatubu ilavo, mo na vakatubu ilavo tiko kina, invest tiko kina na itubutubu. Invest sara ga vakavinaka vei luvemu me vuli vakavinaka. Baleta ni sa na vuli vakavinaka o gone, o koya na rawata e dua na cakacaka vinaka ena veivuke tale mai loma ni vale. Ena gauna sa na rawata kina na nona vuli, sa na rawata kina e dua na cakacaka vinaka. Sa vakarau cava e dua na yabaki vakavuli, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na itubutubu na nodra tokoni tiko ira na luveda, ena vei kemuni na bubu. Era veiqaravi voli vei ira na makubudra, vinaka vakalevu sara na gugumatua, na cakacaka vakaukauwa. Sega ni laveta ga kina vei ira kece na qasenivuli ena vu ni itavi levu mai qaravi mai na January me yacova mai qo na Tiseba. Sa mai cava na yabaki vakavuli qo. Nuitaki ni da na marautaka tiko na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki sa tu qo e matada. Ia, dua mada ga na italanoa, talanoa me baleta ga na vuli. Ra dua na classroom qo, sa viavia yaqona levu mai o qasenivuli ena dua na mataka lailai. Sa qai tukuna o qasenivuli vei ira na gone, ra gone, na vosa vakavavalagi e tiko kina na present tense, e dua tale na past tense. Na past tense, niu na tarogi iko yani, o iko na qai tukuna na cava o iko a cakava tiko. Qori. Na present tense, niu na tarogi iko yani, iko na tukuna mai vei au na cava o iko cakava tiko na gauna sara ga o tarogi kina. Okay. E rua na ka duidui ena vosa vakavavalagi. Present tense kei na past tense. Io. Au vinakata mo ni dui cakava dua ga na ka o cakava, droini, tataviraki, masia na louvers, se cava ga iko cakava tiko, oti ya au na qai tarogi iko yani. Qori. Na gauna au na tarogi iko yani kina, iko mo sauma mai ena present tense na ka sara ga iko cakava tiko na gauna sara ga ya. Io. Oti ya, sa na qai o ni lai dabe tale na nomuni dabedabe, au na qai tarogi iko yani mo na qai sauma mai ena kena past tense, na cava iko a cakava ena loma ni 5 na miniti sa oti. Sa matata ra gone. Yes, sir. A ra dui cakava na gone, ko masia na louvers, ko tataviraki. Louvers! Ko tuvala na ivola vakavinaka. Dua na gone tiko na loma ni kalasi qo. Na yacana o Samisoni. O Samisoni, mai na itekivu ni first term me yacova na third term, na dau nona cakacaka tu ga na qito na loma ni kalasi. Na vale tu sa i vinaka. Sa qai ra dui cakava na gone na loma ni kalasi, qo na veika e dodonu me ra cakava. Rai tiko o Samisoni. Sa na cava mada meu cakava o yau me duidui duadua mai vei ira kece na gone qo. Sa qai raica o Samisoni na nodratou kovate ni classroom. Kila na dua na classroom vaqo dau tu na kovate levu, dua na dau tu kina na ivola ni vuli. Sa qai nanuma o Samisoni, o yau meu sa na lai vuni va na loma ni kovate ya. Gutuwa sara o Sami, dola na kovate, tosotoso vaqo na ivola, sa qai curu loma ni kovate, sa qai sogota na kovate. Right. Sa taroga sara mai o qase, okay, ragone, a vakarau, niu tarogi iko ga qo, tukuna sara mai na kena present tense. Mereoni, what are you doing? Sir, I'm sweeping the floor. Yeah. Oh, very good, Mereoni. Na valevu. Sa lakolako sa vaqaqara tiko o qase vuli me raica e vei mada na vanua tiko kina o Samisoni. Io. Qo me sa na nona madigi, dau vosa tiko. Io. Io. Sega ni raica ni vaqo o qase vuli, sega ni raica ni loi Samisoni loma ni classroom. Rai sara ni vaqo, raica ko na kovate ni vaka e tadola, tasogo. Io. Ni oso tiko i loma. Vata kei na nona wa ni sulu vakataga, tu vaqo mai tuba. Tasogo, tadola, tasogo, tadola, kila sara ga o qasenivuli. O Samisoni vuni tiko loma ni kovate qo. Samisoni! What are you doing? Sega ni bera mo, Samisoni! Sega ni bera mo Samisoni. Yes, sir! What are you doing? Qai vinakata me tukuna o Samisoni vei qasenivuli, au vuni tiko loma ni kovate. Sir, I'm vuning! Oti sa oti tale na mai, sa na cakava, sa na mai dabe. Io. A ra mai dabe, sa qai tarogi koya tale o qasenivuli. Samisoni! Yes, sir. What did you do? Sir, I vuned. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikava ni siga ni vula o Tiseba. Io. Sa totoka dina e taci ni au raici iko tiko ni o dara tiko na sulu nei Santa. Ena yakavi vinaka. Au raici iko vakawelewele, au vaqo vakatotolo me daru vakacavara na Dredre Ga Mo Cegu, o Santa sa vinakata me sa luvata i sulu qo, sa kau vakila tale ga mai na buno. Ia, na loma ni rumu keirau tiko kina qo, dua na ka na kena batabata. Ia, sa tukuna o koya vei au, e tua. Ia, vakatotolo tiko na Dredre Ga Mo Cegu me oti yani vakatotolo. Me cava? Au sa vakila tiko na isulu qo, au sa vinakata meu sa luvata tani. De o qai kidacala i ke sa dua na ka sa turu. Na levu ni buno. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada na vu ni veisemati na Viti FM 92.2 FM. Dua e qiri tu mai na siga levu nikua. Qo Raviravi, o cei? Beka? Mek Rabeta. Mek Rabeta. Ni bula vinaka turaga Knight. Ni bula vinaka Mek Rabeta, vaka kina vua na marama na watina o Mere Bai Rabeta. Right. Na marama naita mai Naqarani, Noco mai Rewa. Vata kei rau na gone. O ratou na rairai gade tiko mai na macawa mai qo. Siga ni sucu mai, siga ni sucu mai na noda vanua. Vakanuinui vinaka tiko yani vei rau na veiwatini, o Mek Rabeta kei Mere Bai Rabeta. Io. Au sa vakanuinui tu ni da na mai sota ena noda vanua e Viti. Sa oti e vica na yabaki? 13 na yabaki. Oti 13 na yabaki. Sa na qai butuka tale na turaga ni Beqa qo na noda vanua e Viti. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei rau na veiwatini na Rabeta family ni da na mai sota e Viti ena loma ni macawa ka tu mai. Sa dau toso tu so na ika lelevu era dau muri tu na kena, era dau muri tu vaka me kena kutu tu, era dau kabi wavoki tu na bakewa. Na gauna e toso wavoki tu kina o kedatou na Dredre Ga Mo Cegu, tou sega ni kila ni dua e kabi wavoki tu na vakamuri kedatou tu, na ka tou tukuna, i vei na vanua tou lako kina, na cava na tou ituvatuva, Mek Rabeta kei na vuvale. Dua na TV loma ni rumu, dua na TV loma ni vale. No qai kaba cake mai na kabakaba, sa kabi tu e dua na siti, sa raica ga na Dredre Ga Mo Cegu ni sa tuva tu. Vakabula tiko yani turaga Knight, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au na vakabula tale tu ga na yakavi nikua, bula re, bula re, bula sia mai tau. Vakabula tale tu ga yani vua na neitou turaga naita. John Rebo. Sega ni dau guilecava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi ena vei 6 na kaloko. Kerekere tale ga me keitou qai bau nanumi na timi ni volleyball ni Kinoya Blacks. Io. Kei na Tavola Blacks. Ena vakaitavi tiko ena tolu na siga. Tekivu tiko ni mataka ena kena siga Vakarauwai. Right. Ena National Community Games. Sa vakabula tu yani vei rau na timi e rua ni volleyball ni Kinoya. Qai kerea tale tu ga na veinanumi ka tarava, me ratou qai vananumi tiko mai kina na vakasuka qele vei Jone Logabou Sukera. Rau sega ni yaco rawa mai o Sadi vata kei Jotame. Malo, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Pasione qori, Pasione mai Wailailai. Bula vinaka Taufa Narusa, Walesi Seniloli Narusa, vata kei Wise Narusa. Ni bula vinaka, keitou sega tiko ni rawa tiko yani ena House of Pain Bar. Io. Dua na gauna keitou galala, keitou na qai basika yani ena nomuni bar ni gunu yaqona. Mataka nikua, mataka nikua sa qiri moko, sa takoso tu qo me sa gole i Daliyavu. A lai raici ka sereki tale ga o ira na gone vata kei na vuvale era marautaki tu na soqo i Vanua Levu. Ia, na vakabula tu ga vua na draiva ni valenibula qo, na GS021, na kena draiva o Poli, qo mai Savusavu. Sa loloma bibi tu mai o koya, siviti tu qo, 10:15, 10:15. Vakanuinui vinaka vei kemudou na kena liga ni veiqaravi. Vakabula tu ga vei Sovita, turaga ni qo, sema toka mai qo. Me qai nanumi kina vei Sovita, Junior, Basa kei Salome Adiqisa. Qo ga loloma levu mai Laucala, mai Rewa. Ena yakavi nikua qo ratou na gang ni volitaki qari. Vinaka vakalevu sara na kena dau vakayacori tu na Lavesua, Lavesua, e? Lavasua, Lavasua. Sega ni mai Lavesua. Lavasua, Lavasua. Lavasua. Vei ratou na kena vuvale, ratou sema toka qo mai Laucala, vakabibi tu vei turaga tau Sovita, kena vuvale sema toka mai qori mai Rewa, mai Laucala. Ena yakavi nikua. Vinaka, dua mada, dua tale italanoa qo. Qo. Dua na turaga ni Idia tiko mai vei keitou mai Kinoya, na yacana o Babu. Ho, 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 ho. Ia, dua na turaga ni Vunivaivai tiko tale ga mai Kinoya, na yacana o Marika. O Babu, o koya tiko mai, ni kila dua na sitoa rogo levu mai vei keitou mai Kinoya, o 727, e? Sha 727. Taubale cake tiko mai na sitoa mai Veisame, taubale cake tiko mai na vesivesi road o Babu. Taubale cake tiko mai o Babu, siro tiko yani o Marika, o koya siro tiko yani vesivesi me gole sobu vei 727. Dua ni Marika sara ga sa rau veicemuri yani e rua na cauravou. Dua vei rau tamani tamata levu, dua vei rau gone lailai. E cemuri tiko ko ka boy lailai vei tamata levu. Rau veicemuri cake yani. Oti ga rau mani sota sara o Marika vata kei Babu. A taro sara o Marika vei Babu. "Ei, Babu, what happened here?" Sa qai via vakamacala toka o Babu ni o koya na boy lailai, o koya e grab and run taki boy levu, ko rau veicemuri tiko kina qori. Rau grab and run taki koya, rau qai veicemuri yani. "Hey, Babu, what happened here?" Taroga o Marika. "Hey, Babu, what happened?" "You know that small fella? One cheeky fella, that fella. Yeah, the fella grab that big fella. Why, fella grab the phone." Oi, sa qai vinakata me tukuna vakavavalagi o Babu ni gauna e grab oti kina ko na boy lailai, rau qai veicemuri. "You know, as soon as the fella grab the phone, yeah, they make it one small athletics." And then they make it one small athletics. Qo na veicicivi. Qo na veicicivi. Sa vinakata o Babu me tukuna vei Marika. O boy lailai e grab taki boy, grab taka nona talevoni. Oti ya rau qai veicemuri. "You know that small fella there, one cheeky fella. See the phone, the big fella grab it. And then what happened? The fella grab it and they make it one small athletics." Turaga kei ra marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ho, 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 ho. Au vaqo sa vo ga kena motobai. Sa totoka vakaoti na isulu nei Santa da raica tiko na Dredre Ga Mo Cegu nikua. Right. Ia sa totoka vakaoti na isulu qo, taciqu. O koya na isulu vinaka mo dara ena dua na siga katakata ni o were tavioka tu i tuba. Were tavioka me ciba mai sala. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabauta ni sa da tu na macawa ni siga ni sucu, sa siga ni macawa. A da wili macawa tu ga yani. A da vakanuinui vinaka tu ni na cava vakavinaka na itavi eda mai qarava. So vei keda sa tuvatuva ka tu yani qo. E dau tiko ga na meca ni noda saga na veika vinaka. Bibi tiko na noda lai sota vakavuvale, me na kakua ni oti na soqo me tini tu dua na mataveiba levu, se tini tu dua na mataveitabuki, ena vuku ga ni kakana, ena vuku ga ni yau, ena vuku ga ni veika eda veilecalecavi tu mai kina dua na gauna balavu. Meda sota vaqo, kevaka o kila ni se tu na nomu veiwekani ca beka vata kei dua na nomu itokani, drau veivosovosoti rawa. Ni bera ni da na marautaka yani na siga ni sucu, kei na tekivutaki tale e dua tale na yabaki vou. Sa dede na nodaru dabe tiko na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, e taciqu. E dua na iboi au boica toka mai qo vei Santa. Ia sa. Au sega ni, vei tu, kemuni na turaga kei na marama. Sa qai tekivu ni rau Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E set sara tu ga. Ia sa veveli balavu noqu dabe toka qo, e sa roro voleka tale ga mai na gauna ni. Au sa boica tiko e dua na iboi, au nanuma de tiko. Kemuni na turaga kei na marama. Na sutu tale ga gauna ni Santa. Au uruca mai dua na kona qo. Au boica tiko dua na iboi qai tiko mai qo vei Santa. Oi, kore sa. Vakatotolo ga me oti na Dredre Ga Mo Cegu me luva. Me oti na Dredre Ga Mo Cegu me sa na luva na isulu ni Santa. Au kila e otioti beka ni gauna daru mai kina. Na siga ni sucu tale ga na yabaki sa oti. Ka biu tu loma ni plastic, ko tu loma ni droa ya. Vinaka, na vakabula tu yani na yakavi nikua, bula kerekere keitou qai bau nanumi ga na lesu tiko mai qo na yadra bogi. Io. Neitou draiva ga na High Tower, keirau kei na kena pasidia o tamai Keresi vata kei tamai Tai. Io. Sa keitou loloma sara tu yani qo mai Igiladi, sega ni guilecavi kina neitou vasu. Anasa Vukunisiga. E gade tiko yani qori mai Viti, me laki vakamau Manakua. Oh. Vinaka vakalevu sara. Na vakanuinui vinaka tale toka vei ira kece na wekada, so era nanuma tiko me ra bucina nodra vuvale vou, so sa bucini tu, sa nanumi ga me vakamau, sa mai vakayacori na vakamau. Na Yes I Do, ena caca qeraqera ena siga ni sucu qo. Na vakamau, na sota vakavuvale, tevutevu. Ia qo ga na gauna noda sota, da sota ni kena vakavuvale. So na soqo vaka oya, eda mokuta vata ga vata kei na veisoqo tale eso, baleta me dua vata na kena kakana, dua vata na kena iyau, da kakua tale ni vakaogai keda, baleta ni roro voleka tale toka mai qo na nodra curu ni vuli, kei na ituvatuva me baleti ira na gone ena nodra vuli torocake. Bula vinaka, au na vakabula tu yani o Pela e Nacamaki Koro, Ratu Inoke mai Naisaumua mai Tailevu, o Filimoni mai Nadarivatu, qo ga o Kaminieli mai Nacokaika Naitasiri, vakarorogo sara tiko yani qo e Young NSW mai Australia, na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakavinavinakataki yani vei kemuni na gone, o ni veiqaravi tu ena tabana ni veiqaravi ni program ni NEC, o ni na gole tiko beka mai na noda vanua, da mai siga sucu vata, oti ya o ni na lesu tale. Ia sa vakanuinui vinaka vei kemuni na sega ni rawa ni gole mai cakacaka, na gole mai siga sucu i Viti ena vuku ni cakacaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena veivanua duidui eso eda sema tiko mai kina ena yakavi nikua. So sa veitosoyaki tiko qo, vanua vei keda na tiko qo e Suva se Viti Levu, da na gole yani Vanua Levu, da lai siga sucu kina, ratou mai Vanua Levu, da na gole mai vaqo e Viti Levu, se da na gole i yanuyanu, se da na gole i na koro, se na gole mai Suva, vei ga na vanua, se da na gole sara i valagi. Me da laki siga sucu kina. Sa vakanuinui vinaka tiko yani kina nomuni veivuvale. Ena vuku ni veitosoyaki, macawa tiko ni veitosoyaki qo, kei na macawa mai qo, noda veitosoyaki ena veivanua me da laki siga sucu kina. Na vakanuinui vinaka tu vei Meli Nayacalevu kei na vuvale, vata tale kina vei tamai Vani Waikiti, turaga ni Kadavu, mai Muani, vakanuinui vinaka tale tu na lewe ni vuvale vei iratou na lewe ni vuvale sa vata mai Lomaivuna vei tinai Turusi kei tamai Turusi, ka sega ni guilecavi tale kina vei Junior Success mai Igiladi qo. Vakabibi tale tu ga qo vei iratou na qe qo, vei Tem Saravai. Vakaraitaka tu mai o Tem, sa au na noqu sasaga tu yani qo mo lai siga ni sucu yani, mosi tu vei koya ni calata toka na nona graduation, nona luvena gone yalewa. Ia, na bau nanumi tale tu ga kina vei iratou na ilawalawa. Vaqo tu mai o Karua John. Koya sema tu mai Lismore, mai Australia, tukuna mai o koya. Au vakavinavinaka vakalevu koya na mai siga ni sucu i Lomaivuna, vei rau na qase, sau tale ga dua na gauna balavu qai lai siga ni sucu kina. Ia, tukuna o koya, au vakavinavinaka vakalevu ena italanoa ni mana. Kau vakacegu tale ga niu sa na ciqoma tu na kena itukutuku matata. Me gole tu mai qo o koya, tukuna o koya, sega tale dua na kakana via mai tovolea. Na mana, me qai vakamiti, me sotava kina na nona gagadre. Tukuna o koya, au a nanuma ga de o tua susu ga i tauni. Au sega ni kila na ivakamacala ya. Ni o koya tale ga e dua tale ga e vakoroi, vakametali ena tavitavi. Kedaru qai mai bula wale ga i Suva na nodaru sa qai mai cakacaka kina. Na nodaru bula taucoko, primary, secondary school, na gauna ni cauravou, tutu ga mai na koro. Au na mana na ka taucoko vei au kila vakavinaka sara. Sa bau ke, au mada e ratou tarogi ratou mai na koro. Ei, o tua, au rogoci koya ni tala, io, koya tala, io, qori na nodra job. Nona job naba qori. Koya ga qori tu vei Tua Mesa, mai Waikete, sa bau wananavu dina ni da rogoca tu na kena italanoa. Ia, eda kalougata ni tu tale tu ga kei keda vata kei ira na wekada era bula mai Mualevu vata kei keda. E so era kena dau me vakata qo o Tua ena kena vakayacori na tavitavi. Vinaka, sa ra sereki tiko na luveda na vuli, sa da vakavinavinaka na veika vakavuli era sa rawata, na veika era sa rawata na luveda, da kakua ni vosataki ira se na taucovi ira eso na vosa beci, vei ira na luveda. Na ka ga da na cakava tiko na itubutubu, da veivakauqeti tiko vei ira, luvequ, na vanua iko sa cava kina na yabaki qo, na yabaki mai qo, ta vata kei na, keirau vinakata iko mo rawata qo, me toso cake, me na vanua iko sa rawata na yabaki qo. Me kakua ni na vanua iko sa yaco kina qo, lutu sobu tale. Me kakua ni tau eso na vosa vaka na ulukau, gone lialia. Tabu. Me kakua ni dau tau vaya eso na vosa, ira na gone, ni da tauca eso na vosa vaya, era dau katona i lomadra ena veivosa kece sara eda tauca na itubutubu. Ni mana na vosa, e mana. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gonevuli, okay, o ni pasitaka nomuni veitarogi, vei kemuni na sega ni pasi, kakua ni guilecava, tovolea tale. Tovolea. Ena yabaki mai qo. Sa ra vuli tiko na gone. Sa qai mo qasenivuli, qo ko ga na gone tiko ga ko sa qai talanoataka oti ga o Samisoni. Qai ga mo qasenivuli sa tu vola sara dua na iyatuvosa vua na papaloloa. Oqo ko Akoi. E gone yalewa ni China ko koya. Ragone, o cei mada vei kemuni na gone ena loma ni classroom qo e gone vuku me vakadewataka vakavavalagi na iyatuvosa vakaviti au sa vola toka qori cake? Ra tu kece ra sa qai lave leqa o Samisoni. O, Sami, mai, mai tagane. Papalolo, vakadewataka sara vakavavalagi na iyatuvosa oqo. Sa wilika tu o Samisoni na iyatuvosa. Oqo ko Akoi, e gone yalewa ni Jaina ko koya. Sa qai vakadewataka vakavavalagi o Samisoni na iyatuvosa oqo. This is Akoi. She is a banana. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Oqo ko Akoi, e gone yalewa ni Jaina ko koya. This is Akoi. She is a banana. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na vakabula tu yani, bula vinaka Maikeli Radua, kerekere mo qai nanumi keitou mada mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vuvale na Bola family e Warminster, UK, ka dau taleitaka na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka na Bola family. Dou bula. Dou sema tiko mai UK ena yakavi nikua, rairai mataka lailai tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Na vakabula tale tu ga yani na Lavena Primary School, e Bale Waiyevo, Falavia Qeteqete, Saverio Baca. Ratou qito tiko ena sotasota ni Takis Athletics, se qai oti ga qo, vakanuinui vinaka ni a mai taleitaki sara na gade mai ena koro turaga levu e Suva, na igolegole mai na Lavena Primary School. Bula vinaka Turamanu mai na makete ni ika mai Laqere. Kei na turaga, qo na turaga ni Nakobo mai Cakaudrove. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga vua na vuvale na Dreketi Rua family. Dou bula. Mai Namata, mai Tailevu. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na liga ni veiqaravi ena nodra dau vakaleleci tu era na luveda. Vakabauta ni sa na marau tale ga ni sa na mai cegu tale ga kina na wasewase ni vuli oqo, na cegu tale kina yadra vakamataka, vakavo keitou tale tu so na ituvatuva ni kena dau cicivaki na pasidia, vei ira na draiva ni RSL, draiva ni school bus, draiva ni motoka vakataukei vei ira na luveda, vakabauta ni da sa na qai moce so vaqo. Au na sereki qo, vaka qo nodaru sista mai vale. Au na sereki qo, au sa diva mada ga meu kakua tale lako dua na vanua, meu sa moce tu ga. Baleta na balavu ni gauna na yadra vakamataka, e? Oi. Lako tu kina saumi dinau, ko sara ni dua na ka e caka, na ga e moce kana, moce kana, moce kana, me vatu ga ya. Ko tale qai lako baleta na oti ga ya, sa tekivu tale na yabaki vou, tekivu tale na job na yadra vakamataka. Bula vinaka vei kemudrau na turaga e rua, sa keitou vakayadra tu ga yani qo na ilala qo mai na Wavukau mai Bolatagane. Dou bula. Qo caka tiko ga qo na vakavakarau na gonevuli vata kei na gone jipurini. Mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura mai Bolatagane. A vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakavakarau tiko na laki vuli vata kei na cakacaka. Ia sa keitou loloma sara tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Ratou na noqu isa mai na Vunikabi. Sega ni guilecavi kina o ratou mai na noqu dela ni yavu mai Nukuilau, mai Navosa. Sa loloma sara tu yani qo Tamaitai. Bula vinaka Tamaitai, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Bolatagane ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Na dua na gauna e levu vei keda da dau tu na veika eda dau rerevaka, e? Ia, tiko voli kina e dua na italai ni Kalou. O koya e dau rerevaka toka na koli. Sa qai... E dodonu ga me rerevaka na koli, baleta na veikati. Sega, e so era sega ni rerevaka na koli, se mani vakacava na nona kodro, se mani vakacava na nona cici mai. E so era tu dei, e dei na yalodra, e sega ni, era kila na mataqali koli vakacava. E dau veikati. Koya dau veikati, koya qo e levu wale ga na gusuna, koya qo na koli vucesa, koya qo na koli rerere, koya qo lave wale ga na ligamu, sa cici. E vaka tu ya na noda kila na koli. Io, turaga qo, koya mataqali koli cava ga. Me qai rogoca ni sa lako dua na vanua, sa tukuna ni vanua qori e sa sega ni koli. E yara ni postpone. Ra ni bese sara ko na lako. Ra ni bese. Ni dau rerevaka na koli. E talatala tu. E talatala. Sa qai dua na gauna qai pasi na koya dua na vanua. Talatala rerevaka na koli. A lai vunau, e. A lai vunau koya dua na, a lai veisiko. Lai veisiko dua na gauna, dua na loma ni bai. Na gauna sa lai oti kina na veisiko, sa nanuma o koya me sa taubale mai, kana voro sara tu ga mai ni oti na veiqaraqaravi ya, a lesu mai. Lesu mai bati ni gaunisala qai dau tiko eso na mataqali koli, na balawalawa, e dau kabasu tu. O koya e nuidei ni raica ni vabai tu i liu. Na kona i liu e dua na kabasu lailai toka kina, era qai dau dara mai kina na koli. Io, ena dua veibasai tu tale tu kina i liu vaya, e dua na tale na vale e vakabai tale ga. E vakabai, e vaka na vale oqo e vakaicili voli kina o koya. Sa qai cemuri koya mai na koli. Na gauna sa cemuri koya mai kina, cici mai tiko loma ni bai, e. Me lai yacova ni dara mai na gap. Koya kabasu toka ena balawalawa ya. Cemuri koya mai na koli, sa yaco mai, sa kila o koya, sega, na koli oqo sa curu mai tuba. Rau qai veicemuri, io na koli. So na koli e vaka me nodra tabu ya. Ke sa kodro, tu mada ga vakadua. Ke sa o cici, ia sa na qai tekivu me sa kila o koya ni o sa rere. Sa na qai cemuri iko mai. Qai biuta talatala. Rau sa veicemuri mai qo, takoso mai na dreni, tai sa kila o talatala, au na leqa. Au na bera i vale, dina i vale. Io, dua na vale dau gade tu mai kina o koya vakalevu, vaka me nodratou neiba. Tu vaqo dua na bai, cere i cake. Ko na cici tomo o koya, sega, sa berabera vei au meu yaco i vale. A kila ga o koya, au na bula, au na bai qo. Ko na yaco ga i tai, sa yaco i tai. Kodro toka mai o Rakoli, dau cemuri keda mai. Sa qai mai kodro toka. Au, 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 au. Nona kodro toka mai o Rakoli. Vuki ga o koya i muri vei Rakoli. A cava nanuma? Sa bau a dre ga mo qai toboka na italai ni Kalou. A cava nanuma? Ko na vuki lesu o koya, sa kila o koya sa bula. A cava nanuma, a? Nomu dau cici qori cakava ga vei so. E sa bau a dre ga mo qai toboka na italai ni Kalou. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sema tiko mai. Da na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. O koya qai vosa vua na kuli. Qai vosa, sa kila o koya sa bula, sa yaco bula i sau, e. Cava nanuma? A cava, bula soka, a? A cava nanuma? Dau cakacaka vaka vei ira qori, kua i ke. Io. A cava nanuma? Kua ni tovolea, sa bau a dre ga mo qai toboka na italai ni Kalou. Na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka tale na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits.